Ayi andiyazi into eqhubeka ebomini bami mna. Andiyazi. Nazi noma ndinomona. Noma ndinomona namadoda. Okanye ndiyathakatha. Okanye ndiyagula. Hey, ndikhona into eyenzeka. Ayindiphathi kahle mina into yokuwina kweChiefs. Ayindiphathi kahle. Andikhathali noba into zami bezihamba kahle kanjani. Once iChiefs iwina konakala yonke into, kupatyalaka yonke into. Ngikhathali noba bekusenzeka ntoni. Nditsho mna noba kusithiwa bendisitya into emnandi, bendisitya ipizza, ngivele itshintshe ipizza ibe ngathi bubulongwe. Yho, andiyifuni mna iChiefs. Into endizayenza ngoku, because kusekucacile uba ingathi izimisele ukuwina oko, iyawina oko xa sibukela iChiefs iyawina yona. Into endizayenza mna ngizawuyeka uyibukela. Uzobona uzoyeka. USuperSport uzolahlekelwa ngumbukeli. Uzoyeka mna uyibukela iChiefs. Angeke ndiyimele mna le nto uba iChiefs iwina oko. Hayi andizimele mna le nto.